ndicinga ubana ngoku sikuloo nto yokuqinisekisa into yobana le nto yokuassesswa kwee-beneficiaries naphayana ibe kanti iyaqhuba, so that siqinisekise into yobana sinika umntu oyidiservayo into ebefanele uba uyayifumana esuka kurhulumente. Ndithetha ukuthi msasazi siyayiqonda kona nyhani phaa kwadileyo, kodwa sizama ukuthi siphezu kwawo kakhulu lo mba wapha echibini. Kube khona umcimbi wamanzi nezindlu phayana kwa-Ward 15 apho imicimbi wezindlu ade awutsho utata phaa into yobana bawubonela phaa ecakwedolophu. Funa ukutsho mna ndithi abantu baseMzantsi Afrika wena singurhulumente wokuqala ukuqinisekisa into yobana umntu ilungelo bafumana indawo yokuhlala kufanele abe uyalifumana. Sisebenza lapha bendike ndatsho sisebenza ngee-budgets, sisebenza apha wena msasazi ne-department le yakwa-human settlement ejongene neKrizani phela, ejongene neMpuma Koloni phela. Singumasipala wena wasezilalini apha mhlawumbi nakule idibene nebudget wena. Ibudget yethu wena ayifani ke nezinye indawo kuba singulo masipala wasekodwa abantu bakuthi siye siqinisekise into yobana mabaqiniseke into yobana kwezaa ntlanganiso zee-IDPs bayayenza le nto yokuthatha inxaxheba msasazi. Baqinisekise ubana ezi projekthi zo-human settlement nazo ziyaaphiyerisha kwii-IDPs zethu. Kuba wena msasazi andithi sithi size siyenze into siqinisekise into yobana kwi-IDP ingumthetho loo nto, kwi-IDP into kufuneka ibe kanti iyavela xa ngaba ibhajethi ikhona sikwazi ukuqhuba senze. Nakule nto yamanzi ke msasazi ndicinga uba fana kule nto yamanzi nayo phayana ingxaki njengotata esitsho phaya into yokubana basasela nehagu nabo msasazi phayana ngokweeprojekthi ezibe sizibala asisibalanga zonke, kodwa msasazi ndiyakuqinisekisa into yokubana kwizicwangciso esinazo bakhona abantu balawadi Ward 15 ukuqinisekisa into yokubana abantu bakuthi basela amanzi acocekileyo aphuma epontweni. Besithi ke msasazi mandiphende nje kule mibuzo emihlanu kodwa ndicinga uba fana ubana ke ndizamile ukusondela kuyo. Inkosi kakhulu msasazi. Nguye usihlalo weMPAC kumasipala waseNgcobo, Councillor Sirataza lo enika ke ingxelo eswindwa